Phoj neeb dua mos nplej tshiab na, Nav Kib mos nplej tshiab na. Pais muab los lawm ces coj los kib coj mus xim ua noj na. Nplej tshiab. Txav ne, txav ne. Tas koj los? Ua qhov txos tib si na, xa qhov txos no poj neeb nkawd txawj ua kawg na. Tus twg muaj nplej tshiab twg xav kib no tuaj kib na. Hnub no ua mov nplej tshiab noj na. Mov nplej tshiab noj yuav tau ob niag qaib ntawm no thiab cov txuj lom no thiab ob lub txiv tsawb no, ob lub pob tsawb no coj los ua laj nas. Puag ta tsis nco qab thaij nas, twb muab nas tsuav tas lawm. Ces muab ob tug qaib ntawm no hau xyaw cov kav ywm no na. Kav ywm. Muab ob tug qaib no hau xyaw cov kav ywm ntawd ces muab cov txuj lom no coj los ua laj nas noj na. Ib txwm peb Hmoob lub neej mas nqaij qaib hau xyaw kav ywm mas qab thib ib kiag na. Qaib mas rog kheej lam xwb na. Noj mov nplej tshiab os, tab sis tsaus tsaus ntuj tsis pom kev na. Noj mov nplej tshiab os, muab nas ua laj thiab, qaib hau xyaw kav ywm thiab nqaij nas kees na. Yog pha poj niam no tsaus tsaus ntuj tsis pom kev. Tsaus ntuj twb tsis pom. Noj mov nplej tshiab lawm. Tsaus ntuj na. Nyob xwb ces puas kawm ntawv, kawm ntawv no los tsis los muab mas. Kawm.